Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» ҫамрӑк инженерӗсемпе программисчӗсем 29 регион йышӗнче мала тухнӑ. Компьютерпа ытти ҫыхӑну хатӗрӗ валли программа шухӑшласа кӑларас енӗпе ӑмӑртнӑ вӗсем. Ултавҫӑсенчен сыхланӑр. Халӑхӑн тимсӗрлӗхне шанса суеҫӗсем банк картти ҫинчен укҫа вӑрлама ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Прививка тумалли вырӑнсем йышланаҫҫӗ. Халӗ сыхлӑх эмелне больницӑра, суту-илӳ центрӗнче тата ӗҫре яма пулать. Чӑваш Енре Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 307 аутист пурӑнать, вӗсенчен 290-шӗ – ачасем. Хавшак сывлӑхлисене пулӑшас тӗллевпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин тӗрӗслет. Аутизм чирӗпе аптракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ. «Психологи сывлӑхӗ» проекта Чӑваш Ен ытти регионсенче маларах хутшӑннӑ. Чирлеме пултаракан ачасенчен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи округӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацийӗ тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен иккен. Раҫҫей Президенчӗн федерацин Атӑлҫири элчин пулӑшуҫи Владимир Колчин кун пек ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстересси, аталанма май паракан ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗртесси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Хальлӗхе пилот шайӗнчи проекта виҫӗ регион хутшӑнать. Палӑртнине чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаканни Чӑваш Ен, терӗ Владимир Колчин. Сывлӑх енчен хавшакраххисемпе ӗҫлекен вӗренӳ учрежденийӗсенче пулса курчӗ вӑл. Ача садӗнченех аутизмпа чирлекенсене палӑртма тӗллев лартмалла. Вӗсене хӑйсене ыттисемпе танах туйма, малалла аталанма, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Георгий Кривошеин, Павел Иритков, Игорь Ульянов. Больницӑра суту-илӳ центрӗнчи медицина пунктӗнче ӗҫре прививка тумалли вырӑнсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчех вакцинаци ирттерни ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ. Больницӑна кайса вӑхӑт ирттермелле мар, маларах ҫырӑнмалла мар. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсен кӑшӑллӑ вируспа чирлес хӑрушлӑх самай пысӑк. Амакран сыхланас тесен прививка тумалла. Ҫапла шутлать те Чапаев ячӗллӗ заводра тӑрӑшакан Николай Ушмарин. Асӑннӑ предприятире ҫак кунсенче сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. 65 плюс эп халь, поэтому тата ӗҫлеп, транспортра кайма кирлӗ кашни кунах ҫавӑнпа тӑвас терӗм. Ыратмасть ним те, пока ни укол тунӑ вырӑнта ыратмасть, ни хама самочувствие те лайӑхах пока ним те лайӑх мар туймасть хама. Николай Ушмарин пекех предприятире ӗҫлекенсем пурте тенӗ пекех прививка тӑваҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗнче вакцинаци ирттерни меллӗ. Сыватмӑшра тунинчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Прививка тӑвас умӗн малтан вӗсене анкета, анкетировани тӑватпӑр, температура виҫетпӗр, давлени виҫетпӗр, сатураци кислорода виҫетпӗр. Унтан терапевт пӑхать вӗсене, итлесе пӑхать, давлени виҫет, пырне пӑхать. Прививка тума вӗсене разрешени парать. Сывлӑх хамӑр алӑра. Ҫакна тӗпе хурса Чапаев ячӗллӗ предприятире пуш уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫчене сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Кирек епле сасӑлава та саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттермелле. Ҫакна сӑнавҫӑсем тимлеҫҫӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗччен вӑхӑт самай пулин те муниципалитетсенче сӑнавҫӑсене хатӗрлеме сӑнав штабӗн ӗҫне йӗркелеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес пӗрлехи сасӑлав кунӗ авӑн уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче иртӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе пӗрлех Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртӗ. Суйлавра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене сӑнав штабӗн пайташӗсем палӑртӗҫ. Суйлав еплерех иртнине сӑнаса тӑрӗҫ. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Паянхи ларура муниципалитетсенче йӗркеленӗ сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫ-хӗлне социаллӑ тетелсенче, район администрацийӗн сайчӗсенче уҫӑмлатма ыйтрӗҫ. Ҫакӑ халӑха ытларах хыпарпа паллашма май парӗ. Ҫавӑн пекех ларура иртнӗ ҫулхи суйлав пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. 45 депутат хӑйсен дохочӗсем пирки хучӗсене памарӗҫ вӑхӑтра. Вӑл хучӗсене вӗсем 4 уйӑх хушшинче памалла пулса, анчах 15 январьччен вӗсем ҫак хутсене пире кӑтартмарӗҫ. Ҫавӑн пирки паянхи кун эпир ӗҫлетпӗр ҫак депутатсен полномочийӗсене пӗтерес пирки. Ҫавна май ҫитес сентябрь уйӑхӗнче пирӗн сахалтан та 45 суйлав кампани ирттерме лекет вырӑнти муниципал органсем валли суйлама лекет. Вӑл, конечно, пирӗншӗн йывӑртарах ӗҫ, ытларах укҫа-тенкӗ пӗтерме лекет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Салманов. «Единая Россия» партин политстартап проекчӗ 2018 ҫултан ӗҫлет. Вӑл пулӑшнипе ҫамрӑксем тӗрлӗ суйлавра хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку юхӑм вӑй илсе пырать. Проект чӑн малтанах кадр ыйтӑвне татса пама пулӑшмалла. Вӑл пуҫаруллӑ, обществӑпа политикӑра хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме пултаракан ҫамрӑксене тупма май парать. Пӗлтӗр ҫеҫ «Политстартап» проект пулӑшнипе ҫӗршывӗпе 126 ҫамрӑк тӗрлӗ шайри депутат пулса тӑнӑ. «Политстартап» маншӑн чӑн-чӑн шкул пулса тӑчӗ. Ҫак проект пулӑшнипе эпӗ депутатсен йышӗнче. Пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче «Политстартап» проектӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Унта хутшӑнакансем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗнче палӑрма пултараҫҫӗ. Ҫак проектра хутшӑнас тесессӗн пирӗн politstartup.er.ru сайта кӗмелле. Унта «Зарегистрироваться» ятлӑ кнопка пур, ҫавӑнта пусмалла. Кайран ӗнтӗ хамӑр ҫинчен пирӗн ҫырса памалла, ята ҫырмалла, ҫуралнӑ куна, хӑвӑрӑн сӑн ӳкерчӗкне ҫакӑнта кӗртмелле, сирӗн почтӑна ҫырмалла, телефон номерне, пароль шутласа ҫырмалла, хӑш регионта эсир пурӑннине каласа памалла, хӑш хулара пурӑннине, кайран ӗнтӗ пирӗн эсир кӑҫта ӗҫлени пирки ҫырса памалла. Кӑмӑл тӑвакансем ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен регистрациленме пултараҫҫӗ. Уйӑх вӗҫӗнче вара электронлӑ майпа малтанхи сасӑлав ирттереҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Вӗсем вара кӗркуннехи суйлава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре услам тӑвакан хӗрарӑмсен хисепӗ ӳссе пырать. Республикӑри хастар хӗрарӑмсем пӗрлешӳ йӗркелеме тӗллевленӗ. Хӗрарӑм тата услам форумра шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра хӗрарӑмсем тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлеҫҫӗ. Услам тӑвакансен йышӗнче ытларах арҫынсем пулнӑ пулсан халӗ хӗрарӑмсем те юлмаҫҫӗ. Ҫынсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшасси, ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси Ольга Михайлован тӗп тӗллевӗ. Юрист пулнӑ май право ыйтӑвӗсен хуравӗсене тупма пулӑшать вӑл. Ку ӗҫре 13 ҫул тӑрӑшать. Паян килнӗ ытти регионсенчен те нумай пӗлтерӗшлӗ хӗрарӑмсем, бизнес хӗрарӑмӗсем. Эп унта вӗсен опычӗсемпе, вӗсен ӗҫӗсемпе паллашма паян пултаратӑп. Хамӑн ӗҫ пирки каласа кӑтартма май пур паян, ҫак форумра паян. Пӗрлешӳ тӗллевӗ ҫакӑ пулмалла та. Ӗҫлеме пуҫлакансене тӗрев парасси, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса аталану ҫулне анлӑлатасси. Паян тӗнчипех вӑл шутра пирӗн республикӑра та банк карттипе усӑ куракансен шучӗ ӳссе пырать. Ҫынсем таварсемшӗн, пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳленӗ чухне те карттӑсемпе усӑ кураҫҫӗ. Цифра технологийӗсем вӑй илсе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗсем республикӑра пурӑнакансен карттисем ҫинчен 171 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Интернетра анлӑ сарӑлнӑ ултавсен йышне йӗрке хуралҫисем банк ӗҫченӗсен шӑнкӑравӗсене кӗртеҫҫӗ. Счет ҫинчи укҫана сыхласа хӑварас тӗллевпе кунашкаллисем пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсем чӑн малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫин ятне, хушаматне, карттӑн тӳнтер енчи виҫӗ хисепне, пин-кода пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМСри кода пӗлесшӗн ҫунаҫҫӗ. Банк картти ҫинче укҫа ҫук пулсан та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Суеҫӗсем харӑсах темиҫе банкра кредитсем илме тӑрӑшаҫҫӗ. Дежурнӑй часть номерӗ ҫине кашни кунах улталаннӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ытларах, шел пулин те, пирӗн ватӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Малтанах вӗсем укҫине куҫарса парсан, тен, ӑна ӑнланса илеҫҫӗ те пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ ҫавӑн пек пулӑм пулса иртнӗ хыҫҫӑн. Вӑтамран талӑкра эпир вунна яхӑн шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Кунтан те каласа хӑварас килет, эпир темле тӑрӑшсан та, шел пулин те, нумайӑшӗ укҫине куҫарса параймастпӑр. Енчен те суяҫӑсен серепине лекрӗр пулсан, банкран укҫа-тенкӗ куҫса ҫӳренине кӑтартакан хут илмелле, карта ӗҫне чарса лартмалла, телефон номерӗн операторӗнчен асӑннӑ абонентпа мӗнле ҫыхӑнусем пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле, ҫийӗнчех полици уйрӑмне каймалла. Ҫапах та чӑн малтан ултавҫӑсене шанмалла мар. Сирӗн пата банк ятӗнчен шӑнкӑравласан телефон трубкине хурса банкпа ҫыхӑнмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» технопарка ҫӳрекенсем Севастополь хулинче иртнӗ хакатонра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Шӑпах унта компьютерпа ытти ҫыхӑну хатӗрӗ валли программа шухӑшласа кӑларакансен регионсен шайӗнчи уҫӑ турнирӗ иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан тупӑшӑва харӑсах икӗ ушкӑн хутшӑннӑ. Виҫӗ куна яхӑн вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса кӗсье телефонӗ валли хушӑм, виртуаллӑ вӑйӑ тата проектланӑ хутлӑх пурнӑҫа кӗртнӗ. Здравствуйте! Появляясь в нашей кофейне, перед вами появляется меню. И сбоку вы можете перейти по ссылкам на сайт самой кофейни, чтобы узнать о ней побольше. Евгений Новиков, Ульяна Васильева Севастопольте иртнӗ тупӑшӑва хаваспа хутшӑннӑ. Телей кайӑкне тытасса шаннӑ. Виртуаллӑ куҫлӑх тӑхӑнсан пӗр самантрах тепӗр чӑнлӑха лекме пулать. Калӑпӑр, Севастополь хулинчи пӗр-пӗр апатлану ҫуртне. 29 регионтан тӑратнӑ ӗҫрен Чӑваш Ен команди хатӗрленӗ проект чи лайӑххи пулса тӑнӑ. Ҫак ӗҫе эпир Женьӑпа икӗ кун хушшинче хатӗрлерӗмӗр. Тата поварсен, рестораторсен ҫак ӗҫе усӑ курма пултарӗҫ. Ку тренажер сарӑм ресторан тытакансене, баристӑсене ӑсталӑха вӗрентме пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна шухӑшласа кӑларакансем. Ульянӑна виҫӗ виҫеллӗ дизайн-проектсем тутарас текенсем Чӑваш Енре те пур иккен. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ ращине илем кӗртме шанасшӑн ӑна. Пирӗн паян ачасем ҫӗнӗ ҫӗнтерӳпе килчӗҫ Севастопольран. Вӗсем вӗсен проект чи лайӑххи пулчӗ. Energy квантума вӗренме ҫӳрекенсем те ӑнӑҫлӑ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Алексей Антонов, Александр Курманин планшет, телефон хыҫне магнитлӑ вӑйӑсене пӑнчӑсем пек вырнаҫтарса тухасшӑн. Тутарстанри Альметьевскра инженер шухӑшӗсен вӗҫевӗ конкурсра ҫӗнтернӗ май вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Тепӗр ӑнӑҫлӑ проект физикӑпа хими ӑслӑлӑхӗсене юратакансем валли. Ҫамрӑк инженерсем краудсорсинг хатӗрленӗ. Ҫӗр илсе хурт-кӑпшанка тишкереҫҫӗ вӗсем. Ку тӗпчевпе малашне медицинӑра усӑ курма пултарӗҫ. Республика чысне вӗсем Раҫҫей шайӗнчи ӑслӑлӑх конференцире ака уйӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухакансем кулленех хӑйсен пултарулӑхне шкул театрӗнче туптаҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ спектакль икӗ ҫул каялла Атӑлҫи театрӗ фестивальте те палӑрма пултарнӑ. Халӗ ҫамрӑк артистсем ҫӗнӗ рольсене калӑплаҫҫӗ. Пулас премьерӑна вырӑс драма театрӗн артисчӗ Андрей Аверин пахаларӗ. Кунта шухӑш вылявӗ вӑй илет. Кулленхи ӗҫсене хыҫа хӑварса шкул театрне ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗри артист ӑсталӑхне алла илес тӗллевлӗ, теприсем вӑхӑта кӑмӑл та усӑллӑ ирттерес тесе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Авалхи кермен вӑрттӑнлӑхӗ. Черетлӗ спектакль ҫакӑн пек ятпа тухӗ. Хумхану туйӑмне сирсе ҫамрӑксем куракан патне драматург шухӑшне, сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ. Мана питӗ килӗшет ҫӳреме ку шкула, театрал студине. Питӗ килӗшеҫ вӗрентекенсем. Юратап ҫӳреме. Эпӗ паллӑ артист пуласшӑн. Андрей Аверин премьерӑна пысӑка хурса хакларӗ. Ачасем театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланни ҫав тери паха, палӑртрӗ вӑл. Декорацисемпе, ҫутӑ таврашӗпе, юрӑ-кӗвӗпе вырӑнлӑ усӑ курни спектакль шухӑшне туллин туйса илме май парать, тет артист. Хӑш-пӗр саманта улӑштарма, репетици ытларах ирттерме сӗнчӗ пулин те ӗҫе ҫӳллӗ шайра хакларӗ профессиллӗ артист. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.